Шарканын, выль микрорайонын, 100 пала ӝутэм коркаос, 50-аз татын улӥсез вань ини. Музъем татчы висъяське аукцион пыр озьы ик егит ӧнерчиослы но трос нылпиё семьяослы. Каждый нунал тазьы гур эстӥськом, ӵукна, ӝытазе но. Шарканысь Юго-Западный микрорайонын улӥсь Александр Трефилов туэ толэз потыны 10 кубометр пу дасяз. Угось 200 квадратъем юртэз шунтыны кулэ ук. Трефиловъёслэн семьязылэн малпанзы выль юртын улыны быдэсмиз ке но, соос туж шум ик уг пото. Соос но та микрорайонысь ик мукет семьяос чик ӧз малпалэ, чагыр эстӥськонтэк, вутэк но сюрестэк улозы шуыса. Ну, секыт, колонкамен тани мукет ульчаын вань, нуналлы кык пол мар ветлӥськом, вудырен, ведрен, канистрен, кин кызьы ветлэ. Вот, гужем секытгес на, бакчаысен кин мертэ тани, марым, киськыны ук. Ми бен тёща доры, мар шуом, улӥськом, так, местаське на, тазьы секыт, конечно, вутэк. Трефиловъёс туэ гинэ выжизы выль юртэ. Мукетъёсыз ньыль ар ини та секыт югдуре выемын. Ярам ай, колонка пуктӥзы, шуо улӥсьёс. Нош колонка дуре вуыны но секыт, сюрес ӧвӧл. Вот сейчас приехали, за водой застряли. Вон ведь, видите сами, какие дороги. Ни на машине, ни пешком не подойти. В школу просто наши дети ходят по колено по грязи. Это просто сапоги остаются в грязи. Вот как ребёнок должен проходить? Ладно, падают, взрослые. Обратно ворочают. У взрослого есть силы вытащить сапоги и идти дальше, а у ребёнка просто без сапогов уходит. Выль микрорайонэ корка лэсьтыны 300-лэсь трос участокъёс висъямын, 200 пала интыослэн кузёоссы вань ини. Ву сётӥсь башня та посёлокын вань, но отысь ву выль нылпи садлы гинэ тырме. Ку вуоз ву, газ но сюресъёс улӥсьёс доры? Та юанэн Юго-Западный микрорайонын улӥсьёс вазиськылӥзы администрацие но. На сегодняшний день у нас есть проект на водоснабжение, 10 километров, 25 миллионов. Башня у нас будет вот здесь вот. И вторая, третья башня, вернее, здесь. Туннэ нуналлы администрациын ужасьёс коньдон утчало. Ву но чагыр эстӥськон улӥсьёс доры вуоно арын гинэ вуоз, кыл сётӥзы кивалтӥсьёс. Ву но газ кыскем бере гинэ сюрес борды басьтӥськозы. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.